Ацы сахат та Тускъаты Таймураз радон хатт зилы республикӕйы социалон ӕгъдауӕй ахсджиаг объектты арӕзтадтыл. Бӕрӕг кӕны, куыстытӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, стӕй пъланмӕ гӕсгӕ сӕ кӕд фӕуыдзысты, уый. Хицауады сӕрдар йӕ кусӕг балц райдыдта Дзӕуджыхъӕуӕй. Федта горӕты ӕхсӕнадон бынӕтты нывылгӕнӕн куыстытӕм, стӕй сӕ иу Чапаевы ӕмӕ Калинины номыл уынгты хсӕн цы хид ис, уый. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ хъуамӕ фӕуой сентябрьмӕ. Тельманы номыл уынджы та ныртӕккӕ аразынц бирӕуӕладзыгон хӕдзар. Уыдзӕн дзы фӕндзай фатеры. Ныртӕккӕ уал самадтой дыккаг уӕладзыг. Куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц адӕмы кӕлӕддзаг хӕдзӕрттӕй ногтӕм раивыны сӕрмагонд программӕмӕ гӕсгӕ. Фӕнд кӕнынц Терчы былгӕрон рацаразын суннитаг мӕзджыты цур. Тускъаты Таймураз бахӕс кодта сӕрмагонд пълан снысан кӕнын. Поребрик я с вами. По ним и на скейтах, и на, с колясками, всем удобно. Ну и дети на велосипедах маленьких. На взрослых велосипедах вот уже вот только вот по набережной, чтобы они это самое. Для велосипедистов надо как-то вот выделить отдельные участки. Пешеходы и велосипедисты друг другу мешают. Поэтому надо какое-то решение тут.